вогӀуш, хӀора дийнахь Ӏа вогӀуш, часами кху чохь ладугӀуш хӀунда Ӏаш ву и саг, кхеташ вац со, хаттар дан гӀерташ вара со, аравелира и кху чуьра. Цуьнан хаттар муха дийр ду кху чохь, ах сахьтехь цуьнга мара лийцина, резко кху чохь мел дийцинарг цхьаммо юкъа а иккхина. Вообще хӀума йоцург дина дӀадохкуш хилча. Цунах ца кхета со. Как будто бы провокационно санна хӀума лелош ду. Цуьнан болх бу иштта, дӀахӀоттина ву и болх бан. Муьре, хьан дуьнен тӀехь уггар хала болх хӀунаг бу лакей. Вратарь чу ма веано. И цхьа шу иштта дуй, шу вуьшта дуй аьлла, цхьа лелийна, хӀума хилча, ладугӀуш хӀунда Ӏа кху чохь хӀора дийнахь чу а вогӀуш. Тахана второй раз цхьа чу ваьлла ву-кх со. Чу ваьлла ладогӀа йиш йоцуш ву со, аьлла. Цхьа ваьлла йиш йоцуш. Вратарь, хьан вывод мичара йолуш ю, ала, иштта харцахьа дуй, вывод хьан мичара яьлла? Ас ма ца боху цхьа а харц, суна ма ала, кхиъна ма вац со. Ну, ала делахь, хьо хӀун ала лууш вара? Ас олу со аьлла ваьлла, кхин хӀума дац, это дӀадаккха. Шу пхьармате лайш ду боху ас. Секс наложниц. ХӀунда, с чего ты взял? С чего ты взял? Ши-кхо хаттар дан мегар. Пхьармате аьлла, тӀаккха и нийса ду боху шу. Кхин бохур ду шуьга. Цхьанно пхьармат Хьоьга цхьа ши-кхо хаттар дан мегар дарий? Аллахьа лаамца хуьлуш ма ю. ХӀа, мегар дац. Мегар дац. Ну, чтобы багажник моей, а? Собар де, багажник. Чтобы выяснить просто, лай мила ву, хӀун ду, что... Хьалха бусулба хила ма ду шу, дуй? Вот как раз Не, не, ладогӀийша шуьга, цхьа хаттар ду, со хьалха, цхьа бусулба хила дуй шу, Аллахьах тешаш хила дуй шу хьалха? Собар де, да. Хьан вуй шу, собар де. Аллахьах тешаш хилла. А, давай, дистхила. Что кхин ваьлла. Ну, обратно. Метташ дара, метташ дара, тут Аллах тешаш ду бохуш, метташ дара, тут мы думали, что мы... ТӀаккха и воций маца хетара шу, дийца. Хьо хӀинца ма вац цунах тешаш, но мила ву куратор, хьо Аллахах Дийца, дийца, хьамнен ю суна интересно. Со дуьйцуш бусалба ву. Дела вац, и ва вац, аьлла маца хетара. Ибрахимина, сабар де, цхьа минот, со Ибрахимас хаттар дайташ, вайн хаа ма хаьа, хьо бусалба воций доказать. Не, хьайга хаттар делча, Ахь хаттарш де, хьо вороташ цӀа а дитина, хьа а веана, иштта ву-кх цо. Не, соьга хаттар ло ма елара аш. Хьо бусалба вуй? Ву, ву, ву. Муьлха течение ву, ваххабист ву, суфист ву, шариат? Шайга Дела долу хаттаран жоп лой. Собар де иштта, со вистхила мегар дарий хьоьца, куратор? Вистхила? Пару вопросов можно с тобой обсудить? Давай, да. Ну, сначала ответьте на мой вопрос. Давай, я тебе отвечаю, со бусалба ву 90%. ХӀинца хьоьга дала мега хаттар? Ло, ло. Хьо бусалба ма ву, вуй, вала, ву элара, короче, 100% ву со. 100% ву, что вот, ну, ты, я... Не, ас хьайга делла долу хаттар, ахьа иза аьлла дӀа ма дерзийра, хӀинца аса иза аьлла дӀадерзош ду-кх иза. Ага, ас 90, ас 90 ву боху со. ХӀинца, хьажал, ахьа, и бусалба дин муха лелош ду? Просто этнический мусульманин ву хьо, хьан да-нана хилла дела. Или айхьа тӀелаьцна ду ахьа бусалба дин? Сан да-нана ду бусалба, со ву-кх бусалба. Цхьаммо навязать дина дац. Не, не. Сайн ца ле... Не, не. Смотри, ты уверовал в Аллаха своим умом, вот своим разумом, своим умом, своей верой, своим сердцем. Или же ты просто иштта хьан да-нана бусалба дара, цундела со бусалба ву аьлла. Своим умом. А что тебя зацепило? Можешь ты объяснить, что вот тебя зацепило? А вы ответьте на вопрос, что вас зацепило? Шу хӀунда, типа, шу хӀунда моьтту Аллах Дела бакъ вац аьлла? Маца даьккхира шу Суман тӀе? И ду суна интересно. Собар де, аса хьоьца къамел дийр ду, я тебе ж говорю, со 90%. Я тебе тоже могу объяснить, что меня в исламе зацепило. Ну, что, да, ведь я у тебя как бы спросил, что тебя зацепило в исламе. Как бы ты же не этнический, не наследственный мусульманин, потомственный, а чисто своим умом, своим сердцем, своей душой ты к этому пришёл. И вот мне интересно, что тебя зацепило? Ца хаьа суна цу хаттаран жоп дала. Конкретно долург жоп дац. Мегар ду. Хьайн дальше жо хаттар дан мегар ду. Вот самое главное, то, за что ты здесь людей винишь и топишь, ты, если не можешь это обосновать, Да не, просто шуьга хаттар луш ву со, желание. Ахь просто хаттар деш нийса, бусалба ву гадал, ма деза хаттар. Ахь бусалба ву бахар ма ца, ахь бусалба ву, ахь хьовса деза. Проверка деза. Не верю в то, не знаю во что. Хьо бусалба ву, Нет, просто есть, да, есть аят. Неужели вы думаете, что после того, как вы уверовали, после того, как вы сказали, что вы уверовали, вы не будете испытаны? Это просто болтовня ю хӀара, хӀун ду, тӀаьхьа ма веза, сюда может зайти самый последний конченый атеист и какой-то из Сурсада, или из русского ФСБ, и нам здесь говорить, а бусалба вуй, вац. Нам нужно проверить, и у вас, что, как он уверовал. Шу бусалба доле дац боху, шу цкъа хьалха АллахӀ Дела ву моьттуш ма дарий шу, по его словам, халифа ваьлларг иза, шаьш моьттуш дара аьлла. А тӀаккха маца даьхкира шу АллахӀ Дела бакъ вац аьлла, Суман тӀе муха даьхкира шу? Халифо шех жоп делла, массарах жоп ца делла, халифо шех жоп. Сайнаг трон тӀехь хиъна Ӏаш хӀума аьлла, а, валла, маликаш. Да, АллахӀ Дела бакъ вац аьлла иштта. Муха веара хьо Суман тӀе дуьйцу? Ас муха олу, бакъ ву, хьо цунах теша ца хуьлуш. Хьо ма вац цунах теша. Ас ответить до хьуна, куратор, со муха ваьлла? Де, де, ответить, де, ладугӀуш ву со. Суна цхьа бутт, ах бутт назад ме хиъна дац. И со ас лелош долу дин дац. И таг жима бер ловзош хилий. И бахьана долуш араваьлла-кх со. Хьо лелар валий, хӀинца, например, хьуна хууш дуй, Мухаммеда, 53 года, къена воккха стаг ву хьуна. Иштта долу дера далийна, и хьийзийна хӀинца. Хьийзийна цо, я хьийзийний? Хьийзийна. Хье, ойла е, бер, иштта долу бер, цунна игрушкашех ловзар мега, кхин бала болуш да дац и бер, цунна кхин знание яц, кхетан, куратор. И хууш до, цунна хууш дац хӀума. ХӀара воккха стаг дац шай. Суна хаьа, ты сам пойми, как может нормальный взрослый человек, себя уважающий, на ребёнка, который вообще не понимает в этой жизни ничего, цунна тӀе. Ребёнок, который не осознаёт вообще эти вещи взрослых, если на него пошёл какой-то старик, на этого ребёнка, и начал с ним заниматься вот этими взрослыми делами, то это хьийзина хуьлу дера, потому что цу беран и хӀун ду ца хета. Шен хьал хӀун деш ду, шен тӀе лело хӀун ду. А вуьйре хьайо. И кроме того, аш за детьми наблюдать дича, если вы наблюдаете, им где-то 8-9 лет, и бераш дуй, им это всё, вот это вот, как сказать, ну, как это сказать, ну, там, противно им это всё, даже в книжках, кино, если что-то увидят, там же: «Фу, Оля, и что? Фу, eklig», олу цара хӀинца, даже на немецком eklig, противно боху ду. Вот, они не понимают взрослую жизнь в этом возрасте. Свойственно им вот такое вот отвращение. Эмоцию отвращения проявлять. А хьо куратор на сегодняшний день, бехк ма билла, Альбукар. На сегодняшний день хьо эцу стаг язйина йолу инструкци юй, шайн куьйга язйина инструкци схьа а лаьцна, по этой инструкции вехаш ву хьо хӀинца. Эца жаркий климатехь 9 шо долчунна 40 лет выглядит еш ву цо. Кхокъара дийцарехь. Не, цу хенахь долу 9 шо долу бери, хӀинца 9 шо долу бери уьш цхьатера ма ца хилла. Вот, и боху ас, цхьа 40 шо долу зудчунна тера ма хилла эцу хенахь 9 шо долу бери. Не, 40 шо долу зудчунна тера ца хилла дера. Юкъавертар вара со. И хӀу эцу хенахь даккхий хилла хилли бераш? Ветеран, эволюция ю, эволюция. Брат, Нет, хӀу ала гӀерта, это и ол Эволюция. Брат, хьан цо умшан юкъа ма гӀерта, дика. Ветеран. Ветеран, сабур дан. Хьо объяснить деш хьуна со, ветеран. Эволюция яц, эволюция. Иза ю вайн. Хьалха иштта хуьлура ю, хьалха обезьянчех тера бара иштта. ДӀадоьдуш ду-кх иза. То есть эволюцию признавать еш ю педофилы лай своим. И ду-кх кхара дуьйцург, эволюция ю-кх кхара дуьйцург. Кхин хӀун хир ду? Хьалха иштта хилла, хьалха дукха дегӀа тӀехь метташ шоьш хилла массеран. Потом юха дӀадуьйла, уьш хьалха бикъо тӀехь лелаш хилла, хьалха кегий, хьалха баккхий хуьлуш хилла, хӀинца обезьяна уже, цхьа шо-ши шо кхаьчна обезьяна уже мелла доккха ма ю. Ибрахим, эцу доцца ала гӀертара со, юкъавертинехь дац, ас нах ца до шу. Со хӀун ала гӀертара хьуна аьлча, хӀокхара, хьалха уьш, хьалхе баккхий хилар олу. 9 шо кхаьчча хӀокхара, примерно масса шо долуш хӀинцалерниг цунца лору цара хӀинца. ЙоӀанца лору цара. ТӀаккха вай лору кхин, хьалхе баккхий, хьалхе къанлуш хилли, 53 шо долуш волу стаг эцу хенахь, тахана 9 шо дерг, эцу хенахь 9 шо дерг, тахана 13-14 шо долуш хилла, 53 шо долуш верг вуй эцу хенахь, 70-80 шо долуш хила везаш хуьлу. Чисто йоӀана тӀехь ца дусто, стагана тӀехь дустар ду. И стаг мел къена хила везаш хуьлу. ЙоӀ-м шен цхьа а ницкъаш бина, я цара мел метта йолу ведда даьлла, хьалаелла волу хӀара вуй. ТӀемаш беш, нах хьийзош даьлла волу хӀара мел къанвелла хила везаш ву, ойла ейша. ЙоӀ йоккха хилийта вай. ХӀокхунна хӀун до вай? Со велли шуна. Нах ца дан гӀертара, гӀертара. Аса со цхьа разбойник вуьйцуш ду, я пайхамар вуьйцуш ду со, тӀаьхьа ма ца, цхьа разбойник вуьйцуш ду со. Массеран ца вала возраст эцу хенахь, иштта именно Ӏайш хилла йоккха хеташ, эцу хенахь климат жаркий йолу дера. Уьш нормально нах хилла. И 80 шо долуш стаг хила везаш. Это нерша яц де, я им бехке, шури нерша, ва шури. Хилла дукха, финикаш дукха йиъна. Да, да, иза альфа-самка ца хилла те, самка, альфа. Куратор, хадис дон, куратор, хадис дон, где рассказывается, как Аиша играла куклами, Мухаммед чу веанчу хенахь, хадис бу, куду и хьалха язйина йолу истори. Это доказательство. Со и хиъчул тӀаьхьа дуй, сайн урс деттал дац, дохко ваьллера со и дин лелор дац, до такой степени противный дара суна и дин. ХӀинца иза йоккха хилла бах цо, эцу хенахь хьалхе баккхий хилар бах. ТӀаккха и тегре ма бу баккхий хуьлуш, воккха хуьлучу хенахь стаг кхин сиха къанлуш ма ву, кхин сиха. Жимнигам тишдало, а воккха хилла волу стаг вац, и мел сиха тишлуш ву хаьа, и под 53 ду эр доцуш, под 80 шо долуш хилла. Иштта вита хила хир йош, хир ву-кх и йоӀ, экхар йоккха. Эцунна хӀун олу аша, эцунна ала иштта, цунна ала ара тхуна. Шу и туьйранаш ма до, кӀордийна еш, и дуьйцуш долу, ветеран. Серьёзно доцу. Это всё можно было бы принять, что она была какая-то, ну, нестандартная, да, цхьа альфа-самка хилла. Хьалха, короче, она вообще в 2 года уже, короче, и полноценный йолуш, хӀунда динарг долуш. Это всё можно было бы принять, если бы в 30 с чем-то преданиях не говорили бы это, что она нормальная. Если бы там бы сказали в 30 с чем-то преданиях, что она была некое исключение, была альфа-самка какая-то, которая Вообще, это не для вас, это чисто для пророка. Вот у него именно вот такая своя какая-то история, аьлла билгалдаьккхина хилча, это понятно. Но когда тебе 30 с чем-то хьадисов говорят, цунна иш хӀун дара, иза куклах ловш яра. То есть хьуна эти хьадисы, какого хрена, я извиняюсь, тебе эти хьадисы передают сквозь века? Зачем? Цхьа посыл ма ю хьуна цу чу хьайогӀуш цу хьадисаш чу. Там, опять-таки, цхьа мораль, наоборот, цара иштта альфа-самка яра, иштта отдельный цхьа вариант яра, иштта аша ма делаш. Так у пророка 11 зуда яра, аша шуна йиъ бен магийна яц аьлла, цигахь подчёркнуто ма ю. А тут дело обстоит по-другому. Тут тебе какую-то мораль пытаются сквозь века передать, которая нормальна. Там не сказано, что она ненормальна была, с отклонением была, что она рано развилась, что там не было посыла для человечества. ХӀинца заман чохь иштта ю, самкаш хьалха, короче, яккхий хуьлуш ю, самцаш, пускай тоже хьалха баккхий хуьлуш бу. А шу там дальше, короче, цигахь ханниг хьаьжна разбирайтесь аьлла. Иштта посыл а яц, там же сказано, это на все времена последний посыл. ИбрахӀим, эцу йоӀ мел доккха дехха хилча а бац, мел доккха дехха хилча а, 9 шо долуш йоӀ ю иза, хӀара 53 шо ду. Цунна дегӀе хӀунда хьоьжуш вара? Шен хан хиъ бац, тахана нохчо къаьхьа цунна доккха дехха ду, кхин а нял хир ю, хьан хӀун бала бу, хьо воккха стаг ву. Нохчо къаьхьа и эр ду-кх хьо эцу кхин а нял лера аьлла, хьо цунна дегӀе а хьаьжна, хьуна хӀун дагадеана хуьлу? Уже кхин а нял а доккха дехха ду цунна аьлла, хьуна дагадеаниг гуш ма ду хьан коьрта чохь долу ма. Ай, ледара хӀумаш отстаивать деш волу стаг вуй, и хӀумаш къобал деш хилча, и дуьйцуш волу стагана уважение ца хуьлу. И хӀумаш магош волу стаг варий, эцу стагана мах хадабо, ас хадабо, и хӀумаш нормально ду бохуш, и кӀелхьардаккха гӀерташ волу стаг варий, йоӀ йоккха ма хилар бохуш, ас хьуна бах сразу. Хьажахьа, и стаг вуй, иза ма ву воккха хуьлуш, иштта кхин, и 80 шо долуш санна хила веза, я 70 шо долуш санна хила веза и. Вай и мел доккха дехха хилча, цунна хӀун гӀуллакх ду эцу йоӀана тӀегӀерта? Зударий цунна бош буй, зударий оьшуш вац. Цунна наложницаш бу, цунна хӀума йитта, цунна оьшург мел ду, нуй хьакха оьшуш бу. Цунна хӀун, чохь накъост оьшуш вуй? Цунна коьртачу хиларг хӀун, нохчашна ца догӀу и хӀумаш. ТӀаккха и хӀумаш къобал деш волу стаг, тӀаккха вайна, цунна ас мах хадабо, суна и стаг ледара хета. Ас хӀуъа баьхча бац, ас мах хадабо, и хӀумаш дуьйцуш волу, ледара къамелаш деш волу стаг, соьга хадало мах. И хӀумаш къобал деш волу стаг вуй, ас цунна нормально мах хадор бац, шен лахь йоза во, шен лахь йоза ма во. Но ас сайн мах буй, и стагана хадор бу. Ледара мах хадор бу ас стаг дац, хӀунда аьлча цо ледара хӀумаш къобал деш ву и. Со вели шуна. Цхьа хӀума хатта мегар дарий, куратор, Мухабали хӀун ю хаьий хьуна? Куратор, хезаш вуй хьо, Мухабали хӀун ю хаьий хьуна, куратор, приём. Цхьа жима подвисает дома. И мухабала олуш цхьа понятие яц, взаимное проклятие, цхьа хӀун яздина, цхьа мин яздина. И яй вай аьлла хаттар деш вара со. Ма оьшуш дац, допустим, всё, цо дехьа дара. Тахана нохчийн юкъе хьалоцу вай, цхьа доккха дехьа долуш йоӀ ю. ЛадогӀа. Цхьа хаза дехьа долуш, доккха дехьа долуш цхьа йоӀ ю-кх. Ю цхьа накъост ду, ахча ду кхуьнан, 10 тӀехь зуда ю кхуьнан, 10 зуда ю. Цхьаъ елла кхуьнан бераш долуш, ялийнера цо бераш долуш, цхьаъ ялийнера цо, тӀаккха шен бераш ду цуьнан дисина. Кхин 10 зуда ю-кх цуьнан. Иза 10 зуда ю цуьнан. Юха цхьа нахе, 9 шо кхаьчча йоӀ яло гӀерташ ву-кх и. Иза 10 зуда ю кхуьнан, цхьаъ елла кхуьнан. Иза 10 зуда йолуш кхин цхьаъ яло гӀерташ ву-кх и. Нохчийн юкъехь представить деш. Нохчо доху хӀума дац и? Дац. Ледара хӀума дуй а ду, боьха хӀума дуй а ду. ТӀаккха и хӀумаш защищать вай хӀунда ду? Хьамле лийнехь бац иза. Церан мегаш дарий, дацарий, церан мегаш хилла, и цунна мегаш хилла цо, шена мегаделла дина-кх цо. Шена ца магахьара цо дийр дацара, шен къоман юкъехь нормально долу дела, шена а и нормально долу дела. Цуьнан цо дина, цунна мега, суна ца мега. Суна эхь ду-кх и. Сан къоман юкъехь эхь дуй. Ша нохчо ву бохуш волу стаг вац цо и хабарш хӀокху чохь дийца а ца деза, и нормально дарий, эцена дарий, церан дара-кх и Ӏарбой, ах Ӏарбо хилахь, церан дара-кх и. Нохчий ма даций. Церан дара и. Церан хӀумаш магош вуй хьо, значит, хьан дог-ойла меллиг церан ю-кх. Нохчийн юкъе ма да, и хӀумаш дац. Нохчий Ӏадбитийша. Ша Ӏарбой ду аьлла, ша Абу Бешир цхьа, Абу Къуддус цӀе а тиллий дӀалелий, ша цхьа беш санна бу кху чохь. Боккхачу аьлча иштта ду. Ша уже Абу Варан ду, КъунгӀо бохуш цхьа цӀераш еш, Абу Зайд ди, хӀара иза ваша иштта, шен цӀераш дахкий дӀагӀой. Эхь, эхь, шуьгахь яцара, ца аьлча ца волу. Шуна эхь ца хета и хабарш, и цӀемаш доккха дарий, хӀара дарий бохуш. Вай нохчийн юкъехь ойла еш. Представить деш, нохчийн юкъехь цхьа зуда я лаьина, я 20 шо йоккхуниг я лаьина. Юха кхуно 9-10 зуда ю, яъни шелла 50 аьлчи, 40 с чем-то шо зиблиг яло гӀерташ волу дерг вац, дуьххьара 20 шо йоккхуниг ялийна, ша жима волчу. Ша жима волчу ялийна и 20 шо йоккхуниг. Ша къанвелча, 40 шо жиманиг ялош вара шиза. Мел перепад ю, представьте, хьо молодой ву, 23 шо долуш. Хьайн 20 шо йоккхуниг ялайо. Хьо къанвелла, 50 с чем-то долуш. Хьайн 40 шо жиманиг яло. Хьо хӀун стаг ву, хьо нормальный стаг ма вац хьо. Эхь, эхь ма яхь, ахь динарг гуш ма ду, жимош динарг гу хьуна, разница йолуш вац хьо. Воккхал жиманиг еза хьуна, бух 9-10 зуда йолуш. Ахь хӀун до? Хьуна хӀун ца то? Ветеран, а деши шегара ма ца дина цо. Шен дегӀан Делера и хуьлийла а дац, Далла хӀокхунна до, хӀокхунна дезаш долуш, и Дела цо ма аьлла хьуна. Далла и зудаберашний тӀаьхьа а ваьлла, озабоченный, Дела хуьлу и мелочный хӀумаш тӀехь, Дела волийла а дац, хӀокхунна там бан гӀерташ дуй? ХӀокхунца, хӀокхо хӀун до, хӀун ду, мила ду? И сингаттам Делехь хуьлийла а дац, хӀокхунга болу сингаттам буй, хӀокхо лелийна хӀумаш. Ца догӀу и нохчаш дац, и хӀумаш нохчаш юкъа ма Ӏиттийш. Я шаьш я нохчий ду ма бац, я шен цхьа йиш я. Дешо да, Аллахо шен шолгӀа юкъа дӀа а хьачийна гайтина аьлла цо. Аьлла цо, там представить дича, исс зуда йолуш волу стага, ю, 9 шо кхаьчча, йоӀ яло гӀерташ дац. Ва эхь, хьо, гуш ма ду, хьо цхьа зуда оьшуш стаг ма вац, цхьа зударий бош бу. Кхин хӀума ца хилчий, ахь динарг хьайн 25 шо долуш, 23 шо сов йоккхуниг ялийна хьо жима волчу. Хьуна къанвелча, хьайн сов шо жиманиг яло гӀерташ ву, хьо нормальный стаг ма вац, хьо хьоьх муха таллур ду? И нормально воций хууш дара. И Далла къамел дина вац, я цхьа и цо бара бохуш, и хабарш бен дац. Цхьа свидетель вац, цхьа бух бац, цхьа Дала ца баха, хӀокхо баккха Делан цӀарах. Вукху мел верг дуьйцуш Делан цӀарах. Дала боху шу бан дац, цо мел верг Делан цӀарах къамелаш деш ву. Аллах хӀара бай, важа бай. ТӀулг бу кхин. ТӀулго хӀумма бохийла дац, бош бу-кх. Цунна кхин хӀума ца хилчий, цунна образ жизни муха ваьхна. Тууш, цо лелийна долу хӀумаш гуш ду-кх вай, ярташ тӀе леташ, нах бойуш, схьабойуш, шена там беш лелла стаг ву кхин. Атаман эр ду-кх вай цунна. Хьала истори Ӏамош. Пугачёв хьестора вайна, эхна эцхен Степан Разин хьестора вайна, эцхен микаш дара уьш. Но тахана хьайша мел боьха хӀумаш ю цара хӀун лелийна гуш ма ду. Иштта Ӏарбаша и Магомед хьестор ву де цара. Цара хьесто, нохчий хьесто гӀуллакх ма дац. Вай хьесто нах бу, хьанах тарбала нах бу вай. Вайна юкъахь къонахой, гӀиллакх гӀуллакх долуш нах хила, царах тардала деза вай, хӀунда аьлча нохчий гӀиллакхаш гӀуллакхаш лелийна нахехь тардала деза вай, и Ӏарбой, и къурш кегийна нахехь тардала-м ца деза вайна. Я дӀаваха веза шен, хӀара шен къам бех ца деш, ша эццал боьха волахь, шен къоман юкъера дӀа а ваьлла, и хӀумаш даржо ца гӀерташ, дӀаваха веза. Абу Зад вуй ву, Абу Варандо вуй дӀагӀо, хьайн Варандо воцче, хьайн Абу воцче дӀагӀо. И хӀумаш нохчий юкъехь даржа ма де, и боьхалла микаш яц, и микаш ю ма баха тхуна, ца мега 9 шо кхаьчча йоӀ ца ялайо нохчаша, 9-10 зуда бухахь а йолуш. Ца ялайо, дац, эхь дуй, ледар-м дуй, осал-м дуй. Осал хӀумаш лелийна волу стаг, цо тӀаьхьа хӀу, цунна тӀаьхьа муха хӀуттур ву? ТӀера хӀуттур вац-кх. Сом хӀуттур вац. Вообще, цхьа ларам сам хир бац иштта стаг. Дера бац иштта боьха хӀуманца. Кхин хӀун эр ду ас цунна? И хӀумаш лелийна волу стаг. Шена мегачарна ву-кх и. Суна-м ца мега и дан. Шена вахьтехьа иштта цунна, тӀулг да те, цунна вахьтехьа. Шена луург леладе, со вели. Куратор, вай нохчий къам дуй, вай нохчий къам. Вай боршалла дуй, вай къонахалла дуй, дайар дуй. И дино дац, эц дино, и эц стаг тӀехь дуй, и стаг ву, и больной стаг ву, и жима бер далий. Дала тӀе ма дойтийла, дац, сон просто дог Ӏовжа. Да? Дагадиъчий дог Ӏовжа-кх со, и бер тӀе гӀиртина аьлла, и воккха стаг дац. ТӀаккха хьо муха, ахь муха спокойно иштта хӀума, суна-м ца хаьа, хьо муха стаг ву, хьо муха адам ду. Муха хила веза, иштта адам муха хила веза вай? Дала кхоьллина ма ду вай, мозг йолуш куьрччохь, ойла еш, дац, хьайн коьртаций ойла еш. Беран тӀе муха кховдур ву къанвелла стаг? Цхьа кӀезиг включить еш шайн мозг муха хуьлу, хьан йиш, ойла е хьан йишан, хьан йоӀан, хьан йоӀ хилча, ахьа муха лур ю 8 шо долу йоӀ? Хьан йиша ахьа муха лур ю, хьан 9 шо долу? Вообще, суна ца хаьа, хьан деши улдал бух 9 зуда йош йолу стаге лур ю-кх. Бух 9 зуда йош йолу стаге хьан 9 шо кхаьчча йоӀ лур ю-кх. Вай леш бух 9 зуда йош йолу, 50 с чем-то дош йолу стаге нохчийн юкъехь представить деш. Ой, бух 9-10 зуда йош йолу стаге хьан 9 шо кхаьчча йоӀ ло. Вай, вообще, наха уважать дийр вац. Ас буьйр вац иштта волу стаг. Марша вогӀийла. Представить вайна, вай баккхий нах арахь лелаш бу, 9 шо кхаьчча берашна тӀе бӀаьрг бетташ, хӀара суна дика ду, хӀара суна дика ду бохуш, ма баккхий нах хир бараш барий. Вообще представить ма ца дало и санна долу. И вай нохчашна представить далур дац, и вай нохчашна представить, вайн дага ца диъна иштта хӀуманаш. Вай нохчийн къоман никогда в жизни дагадеана доцу хӀума дуй, больной хӀума дуй, больной стаг вуй, ойла еш ца кӀезиг. Эй. ЛартӀахь доций хаьа, нохчий хила веза. ЛартӀахь доций хаьа, нохчий хила веза. Чисто нохчий, цӀена нохчий хила веза, лартӀахь доций хаьа. Дуй? А хӀорш цхьа 50 на 50, ас бах, обычно, цхьана Ӏарби хуьлуш, вукханхьа нохчий хуьлуш, хӀорш цхьа иштта по ситуации бош. Хьо валха нохчий даиман мел хӀуманна тӀехь нохчий хила веза. ХӀоккхахь иштта олахь, вукханхьа иштта олахь, хьо нохча боьхалла ю, дикаш йоцчул боьхалла ю алахь, хьо нохчий валха. 9-10 зуда йош волу, 9 шо кхаьчча нохчийн юкъехь 53 шо дош волу стаг ял вур йоций хаам, боьха хӀума ю эр ду. Цунна цхьа а стаг салам лур дац цунга. Цхьа а вистхир вац и стаге, боьха хӀума ю эр ду, озабоченный. Коьртан дика вац эр ду. Окхаьрга ду, пайхамар вари, Далла дика хаьий хӀара, аша и болтать дийр ду шу, са дийца ца довла. Шу кхин дийца хӀума дац, Далла дика хаар бохуш. Цуьнан меттана аша дукха къамелаш до, вели со. Дела, последний хадис дӀаяьлча ден, Аллахе кхин болх хӀума ца олура, цуьнан зударий лехар бай. Али Мусади ву, цо 15 зуда хилла боху цуьнан, тӀаккха Ягуди где-то 23-25 зуда хилла боху цуьнан, Мухаммеди. И последний вот хадис цуьнан где-то 50 долуш елла. А он сколько там, 63, 64 где-то прожил, да, 63. И последние 13-14 лет кхин болх хӀума ца ло Аллахе. И за 15, да, даже 13 лет 25 жён. Куратор, хӀинца ахь жоп ло эцу хӀуманна. Хьан дог-ойла ю, хьо тӀаьхьахӀуттур вара иштта дагана, хьайна хууш делахьара. Я хьайна хуу а хууш лелаш ву хьо иштта. Ца ло цо жоп, ца ло, витиш уже. Мила варий вообще, со чувелча ца кхетара со, ца хезара суна, ца гира, мила варий? Цхьа куратор от ФСБ вара иза, дӀавели уже. Freedom нохчи вара, куратор, цунга ца хоьттуш, хьаьжча суна ца гира, вача мила вай куратор. Кхетий? Сол бу бохуш, иштта лелла ву хьо вуй, обарг. Валла, хьой сой цхьатера бусалба бу хьуна вайшиъ. Аллахьех тешаш лелла ву хьо хьалха вуй. Закон атеистов. Сабар де, хӀеста вай предкаш бусалба хилла ма бац тӀаккха. Нас же течёт их как бы кровь. ТӀаккха вай ма хилац, бусалба хилаций? Бац, бац, могилам поклоняться деш болу нах дин чуьра арабовлуш бу уже. Хьадис приняться деш веги, аят приняться деш веги, бусалба дин чуьра араволуш ву. При чём тут наши предки? Мои язычники предки. Иштта аьлча цунга хьо мичара ю, хьо тайпана мила ю бохуш, и дийца Нохчи яц иза, по диалекту даже заметно. Иза нохчи яла, и китаец яла, вообще хьан йиш ю-кх, женский пол. Главное, педофилия вайца хьаунчан. Главное, хьан йиш яц, яц. Яц. Нормально. ХӀун бохуш? Хьан диалект ма яц? ХӀун бохуш ма е вара провокацеш? А, понял. Куратор хезаш вуй хьо? хезаш ву. Тайпана цӀонтаро ву хьуна со. Бусулба вац хьуна со, нохчо ву хьуна со, Пхьармаца устаз ву, кхинца волахь. Ну, хьалха Аллахех тешаш хилла вуй хьо? Цкъа а никогда признать вина ма вац. Дела гӀалахь сан. Хьо тӀаккха натуральный дегенерат эр дара-кх ас хьоьга, ахь хьайн устаз Пхьармат ву бахахь. С каждым днём ты деградируешь. Со хотя бы цхьа интернет чу Ӏохъяь волу таган. Оскорбление, аш мичахь. Бурат, провокацеш ю хьайнин. Аш хӀун до шу-м чӀогӀа агрессивный ду? Шу-м цхьа жӀаьлеш санна тӀекхийсалуш, понял? Ма ду. Провокаци еш, цо нохчий дац аьлча шу лай. Нормально, нормально, дистхила, даже чу Цхьа нохчи вац, цхьа нохчи ву ца аьлла ас. Чу веанарг лай къамел деш вуй. ХӀа, чу веанарг лай къамел деш вала, это можно доказать в разговоре. Лай къамел хилар, ша дерг цӀахь. И раз ял сразу диъ когар хӀиттина, ответ, короче. И сан хила ца еза тоже. Реакция. Ибрахим, никто его не провоцирует. В мире все знают, что Мухаммад был педофилом, так и называют его. Ала мегаш дац и педофил ваьлла. Бахша ма дай. Иттаза ма ала, 15 минот чохь, иттаза ма ала. Ой, ю, ю, повторять деш, цхьа тӀетогӀий дӀадаккхий, цхьа от себя, цхьа придумать дай, цхьа ала, ма ди. Бурак, бусурманин ва, извини, прям югӀ-югӀ, югӀ-югӀ цхьа хӀума дуьйцуш. Микрофон хьалатош и цхьа хӀума олуш, микрофон хьалатош и цхьа хӀума олуш. Не, я вообще не считаю ни Бога, ни посланника Божьего, никогда. Не то, что не считаю. В жизни допустить. То есть моя природа человека, она отрицает это полностью. Что Бог и его посланник могут быть педофилами. Как это нам утверждают предания, которые испокон веков нам якобы идут, и через которые всю вот эту идеологию нам проносят. Ас полностью со человеческой природой, со принять ца лоцу, сан, ша нуьцкъала цхьа коьрта хӀума еча. Дика ду, дика ду, уже да хӀума дац иштта. Да, нуьцкъала ца аьлла, тӀаккха цхьа переварить дина иза. Как через нужный орган цхьа переварить дина, и тӀелаьцна дац. Хьо мила вер дарий ахьа хӀинца тайпана? Со тайпана курчло ву, тукхум нохчийн махка ду-кх сан. Ӏадайш наложница лоьцуш лелла. Хьан хууш лелла, курчло цӀа наложница луьйчу, я 9 шо кхаьчча бераш дахкуш ца лелла, я шичой бахкуш ца лелла, я накхор дауш, короче, молочный братьяш хила ца лелла. И хӀумаш лелина дац. Ас ма ца боху, со иштта лелаш ву. Но хӀунда магийна ду-кх иза, бусалба динехь? А самый лучший из людей, а самый лучший из людей, и къам нисдан валийнарг вац, вайтинарг вуй, цо лелийна хӀумаш ду-кх уьш. АллахӀ реза хуьлда цунна. Я курчло ца лелла, я цӀонтаро ца лелла, я хила дияро ца лелла, я дишни ца лелла, цхьа, но, цхьа бӀоьху муьй юкъа, я цхьа иштта юкъа елла йолу бӀоьху муьй до, цхьа Кадыров саннег, кхиег саннег, иштта оцу нохчалла тӀера дӀаяхана бӀоьху муьй, оцу нохчалла тӀера дӀа а елла. Оцу нохчалло мага ца деш долу хӀума къобалдина дӀаяханчул тӀаьхьа, да, цул тӀаьхьа иштта цхьа цумаш лелийна бӀоьхумаш ю. Но я беночо, я бено тайпо, я цӀонтаро тайпо, я варандо тайпо, я цхьанна тайпо, я цхьанна нохчи тайпо, и санна долу хӀума къобалдеш дац, я къобалдинарг адам лоруш а дац. Хьама лоруш дац, а лоруш дац. ЦӀа Ӏаш вац, вац. Мила дуьйцу? Хьо, цӀа Ӏаш ма вац, хьо Европехь. Вац, вац. Европехь. ЦӀа хӀунда ца воьду? 1500 маьждиг ду, хьайна лаахь нохчалла лело, хьайна лаахь бусулба дин лело. Хьажа, хьан дайша юкъа делахь, Максимус, хӀинца хьажа, хьо кучало ву, нохчо ву хьо. А, 9 шо кхаьчча, сан йоӀ маре юьгу те ахь, къобалдой ахь? Соьга коч вай хьо? Вац, вац, вай хӀокху хьеший коч ву. Цундела боху ас, нохчалла дезаш вара, бусулбалла дезаш ву. Иза важа лело, цӀахь 1500 маьждиг ду, цуьнца хӀунда ца воьду, карикатураш язъеш, массо а къоръаш дагош, йолу боьха Европе вахе, хӀунда Ӏаш ву? Со Европехь вац ма элира ас хьоьга. Европехь вац, халифатехь волчух тера ду. А, Афганистанехь вуй? Объединённые Арабские Эмираты. А, Дубай, цигахь ву, цигахь. Уггар бакъберш цигахь ма буй, сакъоьруш лелаш. Сих-сиха отель чу йоккху сан иштта. ГӀоза лелой ахь хьайн бусулба дин, куратор. Хьуна цхьанна а хӀума ца до. Просто нах гой хьуна, и хӀуманаш дац, и боьха хӀуманаш гучудаьллачу хенахь. Вай къам дика хеш вац хьуна со ваша. Вай къамо ма буьйцуш дац иштта боьха хӀуманаш. Цундела хьуна хала ма хеталахь, куратор, хьуна. Хьо лело луьйш валахь, хьайна ма лело йиш йолуш ву хьуна. Цхьанна а хӀума ца до хьуна. Нохчо вирдехь ву те, хаийта? Муьлха вирдехь ву? Нохчо вирдехь ву. Серьёзно луш ду-кх ахь соьга хаттар, дуй? Вирдехь вац, и устазашна переводчик еш вара чу ваьлла. Вела хӀун дан вуьйш ву, хӀун къамел, вела ца везаш вац со вирдехь волчу. Нохчо вирдехь ву. Хьажи вирдехь ву, нохчо вирдехь ву. Со ву Со Хьажи вирдехь. Летучий Хьажи вирдехь ву. Летучий пайхамар, вот. Буракъ тӀема а ваьлла, седьмой небо тӀе вахана веанарг ву хьо. И вийци вай приход массарах тухур ю вай. БӀаьргаш даха бен. Хьажи цӀа валийна вот. Да расули, миӀраж лоций, цхьа тӀема йолуш, не больше муллы, меньше лошади, цхьа тӀемаш йолуш, телепорта йолуш. Вот, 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 вот. Иза просто кхузахь Буракъ яьлла. Иза представь де, Жабраил малико юьхь лаьцна, хала сацийна транспорт йогӀу, пайхамарш дӀасабуьгуш. Етталуш хилла, эй, хӀара вайнаг ву аьлла, хала тӀехаийтина дӀахьажна ву. Муьлха устаз вара дага ца вогӀу суна иштта. БӀаьргаш даха бен. ТӀе куьг Ӏоьттуш. Ша тӀема а ваьккхина, Хьажи цӀа вигна бара. Ӏийсас деш хилла, иштта куьг Ӏоттий, хи дац цунах чагӀар. Иштта хуьлу-кх. Велла стаг денвина цо. Ӏалайхиссалам, АллахӀ реза хуьлда цунна. Карахь лесташ тараш долуш, довршан чух-чугӀул, чух-чугӀул. Бутт юкъа буьйш верг хилла, бутт бац, юкъа ах бац, но. Киснахь лелош бурч хилла. Асан хеташ вона. Бурч хилла бара цо киснахь лело. Нагахь тӀулга меттана хьакхуш. Хилла ду, да, табаско флаконаш цийна. Куратор, цхьа говран чух-чугӀула дуьйш, и хӀун дара аьлларг? Воля. ХӀа, со вообще кхин хӀума дуьйцуш вара цу хенахь. То Межидов Салахь син долу къамел дагадеънера суна. А, Салахь Межидовс дийцина уьш буьйцуш вара. Да, да, да. Карахь лесташ, тараш долуш, говршан чух-чугӀул йолуш, чух-чугӀул. Оппонента. Куратор цо буьйцуш берш нохчий бацара, ма хай, нохчий бу бохуш буьйцуш бара цо уьш. Да, да, харц. Аса ма хеташ вац, я дина форумца. Караматаш детташ хилалаш боху, карамат, да, бакъ боху, лайн карамат детташ. Куратор, он так удивительно, он так удивительно удлинялся, что доходил до плеч и выше плеч. Микрофон. Подожди, гайти тира, караматаш дуьйцуш ма ву яра устаз шийцара, хӀокхеран хӀара 100% кхернаг ву, хӀокхеран караматаш ду гайти. Чувеанча сразу устазашах тӀехьа вара иза, верчу ма хеташ вац иза. Вай кхара, хӀинца кхера устаз вала лелинарг гойту вайн, хӀокхеран устаз мила хилла хаа ма хаьа со. Куратор, цхьа хӀума жоп ло, и вайнах. Барса, Барса, хьан дош диц ма де, хьан дош диц ма де, хӀокхерниг вац, имам Шамил ву, петух яц, тӀаьхьенах ма ву. Кхера устаз ву хуьлийла. Имам Шамил, тов имам Шамил хӀу ю? Имам Шамил хӀу ю? Он какой-то город заходил, это шейх Али Вухайш. Шейх Али Вухайш, когда город заходил, когда он какой-то город заходил, это шейх Али Вухайш. Шейх Али Вухайш, когда город заходил, когда он встречал этого города шейха, уважительного человека, отвечающего за этот город или село, он слезал свои ослихи, с ослицы слезал и говорил: «Держи голову этой ослицы, пока я буду совокупляться с этой ослихой». Клянусь Аллахом, 489-я страница. Если он, говорит, не буду, если говорит, земля, говорит, его держал, шевелиться не оставлял. Ему один выбор оставался, должен был держать голову. И он это держал, и шейх совокуплялся с этой ослихой и позорился их мэр города или сельсовет этого села. Инна лиллахи ва инна илейхи раджиун. Про кого он там рассказывает, я так и не понял. Шу устаз бац, шу суьйли устаз вуьйцу. Шайх, шу устаз шу. Со ма вац а устаз, а. Юйла, юйла. ХӀу стаг ю имам Шамил? Ну, тахана иштта хьан ала дезаш хьал ду. Со вац и цхьа устаз. Смех и грех, как говорит. Али Вухайш, шейх Али Вухайш, когда город заходил, когда он встречал этого города шейха, уважительного человека, отвечающего за этот город или село, он слезал свои ослихи, с ослицы слезал и говорил: «Держи голову этой ослицы, пока я буду совокупляться с этой ослихой». Клянусь Аллахом, 489-я страница. Если он, говорит, не буду, если говорит, земля, говорит, его держал, шевелиться не оставлял. Ему один выбор оставался, должен был держать голову. И он это держал, и шейх совокуплялся с этой ослихой и позорился их мэр города или сельсовет этого села. Инна лиллахи ва инна илейхи раджиун. Это смех и грех, как говорится. Куратор, имам Шамил петух вуй? Имам Шамил боьрша йоцу юкъа. Петух вуй? Петух вуй? Надо провоцировать. Ас сан боьрша ца хета боху, ца тоьу. Иштта гасить ма веха. Петух яра, петух яра, кхин шорта ю аьлла хета суна, пайдена ю аьлла хета суна петух. Цунна как комплимент хир ю аьлла хета суна, суна гала. О, хӀинца хьажа, Ӏелам стаг дуьйцуш ду, нисо хьан. Шу Ӏелам стаг оле, цхьа лево нах ма гойту. Вообще петух, я не понимаю, почему у людей это петух, говорит, там, это как оскорбление. О. У нас, например, лев, лев, тигр говорят, да, например. Хотя лев ничего не делает, туда-сюда ходит, вообще абсолютно бесполезный человек. Животное. Везан Ӏелам. А петух такой, къапара такой, с гира там, который там семейство даже защищает. Одном, даже вот в народностях одно, когда хвалят человека, ты такой мужик-лев, они говорят, машалла, ты такой петух, говорят они. А у нас как-то это стало, например, да. Поэтому не львами, тиграми надо быть, а петухами надо быть, в общем. Вот, вот. Собар де, Ӏелам стаг ца хета хьуна, шун вовше деш ма дац, Фулайджа вуй Ӏелам стаг. А петух вийчун Ӏелам стаг ву бахара цо, безнах деш ву цо. Вер ву-кх везан Ӏелам стаг. Шу пхьармат санна вот, иштта ву-кх иза. Фулайджа. Цунна уровень яц цо. Пхьарматин муха дой ши? Фулайджа вайна Ӏарбо законна долу, тӀаьхьено Къурайши тахи, Бану Хьашим тӀаьхьо цхьа хала атта яхи, доккха йолах тилан, Фулайджа бо, Ӏелам стаг ву. 200 грамм эмкали чиша а мел юха тӀе финик кхоллуш, и закусил, пошёл. Сан каналан разбан вой. Верза Фулайджа Ӏелам стаг вуй Ӏарбо до. Дин дуьйцуш хи аш. Ца ха, ца войс суна иза. Хьажа, я не пойму, хӀара вообще, я бусалба динах байла болуш стаг а вац, вроде, хьадийча, я веш вац, я суннаш къобал деш вац. Оцу пхьарматица хӀу мостагӀалла ду хьан, я не пойму. Пхьарматин муьрид ву. Скрытый муьрид ву. Ца мостагӀалла, ца ма муьрид ву, пхьармати, Ибра. Вайнаг ву, вайнаг ву. ХӀара законно атеист ву. Сан канале разбан дӀаяьккхийша. Да, да, подойла каситтеш, вайнаг ву. Доккха бусал, бусал бу, хьан, цхьа бусал бу, Декъа мел ду шун канал, бан дӀаяьккхийша. Контент. Короче, та подозрительный та, да, та, Иуда вацар, цунах тар, веццун, чё-то. Ца тайм пихуй, да. Я цига вац, я кхуза вац, короче. А вообще. Да лампочка. Воздушная акъида ол ишчуна. Виляющий хул, воздушный хул, перескакивающий хул. Можно разные акъидаш ма йихер. По работе вы. По работе. Халифат. По работе акъида. На самом деле интересно, прикольно. О, хулон плавающий цӀен бакъ. Виляющий уже моде дӀадаьлла халифо, вахин, кхин шарикат, бурикат, и боьрша вацумаш ма йийца аьлла кхин Европе халифо. Больше вот этой терминологии, короче, всё, с этим покончено. Теперь у нас будет воздушная акида. Воздуханы. Мол кхайкхийта, мол кхайкхийта. Маркаш. Маркаш хан суна иццели, Аллах реза йон. Хьан бахьана хӀинца бан, фортна ламаш веца, ламаш ти. Хир хан хилла уже Маркаш дӀаял. Шозза кхайкхийта. Буддиста бац. Арман, давай. Собар де, азан де, похуй. Джинс шу азуш. Собар де, вообще, Делах. Ай, Делах бевлла ду моьттуш шу, массо а. Шу лела азан деш, къамел ма де. Ардов просто. Мет далла цунна, Ибра. Дале, суна хьадай, дис ма делай. Суна хьатаслай. Со, со, со. О Трампа оцу кефирва ладугӀуш, а шу юкъе кхийсто, шу хӀун ду аш лело? Ала ма боьхум шу. Антитеррор марш вагӀийла тхо хьалайш до, кху чохь бусур, уважаемый саго. Ай, лай боху, маьрша боху ду церан. Амира, ты за всех говоришь? Амира, тхо ма ала, а вон что. О, Амиру, шу ша дегги лайш ма бах, хьармат. Хьармат, хьармат, вац. Собар де. Амира аьлча, шу ша дегги хьармати лайш ма бах. Собар де. Собар де. Собар де, хӀара хьармат амирул мушрикин, ну. Цо хӀун яра ца Ӏаш, ладогӀа шайн рейкаш ца ладай. ХӀу мах хьоькху гарам баунца, корцайнаш. Бо, бо, цо. ДӀаяла, дӀалакъа вообще. ХӀара хӀу осалам вие как. Антитеррор со нохчий яц со. Эккхий нохчий бац со, оха гӀо антитеррор. Йо, и хӀума, Амира аьлла, и бан яла цхьа мунца дош, цунна репутаци йохош ма ю иза. Ша дегги лайш ду ма боху цо пармате. Голубой, дӀае аьтту буй хӀара куратор яьлла. ДӀа аркъоцийша педикох чур. Халифа, голубой, халифа ма ю бу. Собар де, массери деш бакъо ю, ма. Ада, голубой, халифа, халифа. Демократи цани ЛГБТ шея праваш ю бохуш, бусалба нах защищать бер. Халиф байна яц голубой халиф, может, куратор халиф ву. Киевман аз хезчи, цхьа жин меттах долу нах цунна куратор. Пхьармат, куратор мила вина те? Цу мила вина те, Пхьармат? Ма чӀогӀа ца веза цунах. Ты глаза ему открыл. ХӀун ду те шу, то есть? Я просто проституток чую за километр. Я их знаю и узнаю сразу, это им не нравится. Куратор, эмкал шуй хьо волчохь? ХӀумма мелла ма вац хьо? Цхьа кӀалчкъал чу веана санна хета суна хьо. Только с вожделением, ма хьежалахь только. Массара. И цхьа гӀаьцкхи акцентин, цхьа нежный мальчикаш кхуза чу богӀу, сразу вспоминайте, это история Чечни бохуш, цхьа группа ю шуна. Дзурдзукетти царна связь а йолуш, и цхьа мальчикаш чохь болу. Я не знаю, цунга оьзда боцу мотт бийцича, сан микрофон дакъолуш, ас репутаци йохуш. Валериус вацар история. Дзурдзукетти. Я не пойму, Дзурдзукетти, безбородый мальчик сейчас без вожделения. Угу, хьуьлла цхьа такъия еш, короче, Группа ю цуьнан, типа, хӀу ю иза, Дзюрдзюкет восстановить еш, короче, цхьа. Типа язычникаш, типа арийцаш, антисемиташ бу цхьа боьха. Но бусалба дин чӀогӀа защитникаш бу, короче. История Чечни аьлла цхьа группа ю кху цхьа. Цхьа чӀогӀа женский азнаш долуш цхьа. Россиехь бина кхиъна, скорее всего, болчух тера ду. Цхьа декъаза хӀумаш ю, кховшахкхетта. Чу а оьгӀара уьш, дага ца боху. И Валеровс канал яц, История Чечни, тахана иза канал дийр, чӀогӀа вистхуьлуш ма вара иза. Сурсат дуьйцу, Хьармат, Сурсат дуьйцу. Да, да, юьйцу, юьйцу, Сурсат. ХӀаъ. Цхьа боьха нанна даьлча, дена даьлча, цхьа боьха, короче. Ичкериш бу-кх. Шен така. Сиксекка мяци. Сиксекка цхьа хир ю. Марша вол, Пхьармат, ас хьо сайн устаз ву аьлла, суна реза вацара иза. Ша деш ду. И Валериус и куратор мац ти. Ас, короче, книга, чӀогӀа истори, нохчийн истори, къеа де юьйцу аш бан бу, уьш история Чечни ял. Ас тӀаккха китабул футух дӀа чу кхоьссина бусалбачу наха вай вара-нанохь хьийзабеш хьабехкана, моменташ чу кхоьссина ас. Я не хочу на религиозные темы, ял. Та, короче, удалить иза. Сайн-самайш дӀае. Короче, истори, хьуьл. Типа гӀазкхиш динарг ду и, вуй, хьуьл, цхьа туркаш царна, короче, тӀом бина, Тамерланни, Хромой, и иш йийца мегаш ду цхьа мифический историш яц, цхьа бух боцчул. А уьш шен бух болу бусалба наха вай къоман тӀехь лелийнарг и дийца мегаш дац, короче. И истори оьшуш яц вайн. Иштта группа ю кху хи, вовшахкхетта. Ӏарбоша динарг мегаш ду. ХӀа, мегаш ду, Ӏарбоша динарг мегаш ду. Ӏарбоша. Они, короче, не раньше 18 века бохуш буй нохчий. Да, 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 хӀа. КхидӀа ерг уже истори, короче, оьшуш яц вайн. Кхин нохчий, короче. Неважно, цигахь хӀун хилла, боьха язычникаш ма хилла уьш. А я думаю, ма хӀутти-путти я бохуш, цецваьллаш ма ву со кхунна, ша дерг до лампочки ду кхунна цхьа претензиш типа яц кхунна, типа ю кхунна, ну, чё за тип, думаю, короче. Ципсо яр иза просто это. На зарплате, короче, на подачке, это болх беш. Инзаре яри антисемиташ бу, короче, жуьгти бӀаьрг хьабаккха безаш бац. Но церан мел болу пайхамарш къобал беш бу, церан Делан поклоняться деш бу. Ю, уьш безаш а бац. Эцу пайхамарийн зуда Марьям ца хилла жуьгтийн? Мария, то есть. А, София хилла. Марьям наложница хилла, и цуьнан зуда ца хилла. Жуьгти хилла иза? София хилла, София. Марьям египтянка. Египтянка хилла. Мария яц ИбрахӀиман нана, юрнах, фу иза ИбрахӀиман нана? Ю, Мария Коптская, ю. Коптка она. Прямая египтянка. Хьармат, цхьа дош. Хьармат, цхьа дош дар, ты не вдупляешь, мол. До сих пор я до конца не вдупляю. Да, не вдупляю. И вдупляю боху. Согласен, лартӀехь хуьлийла, да, закон хьалбела, о, весь сразу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Вам дика весном, Парма. Ва алейкум ассалам, ха Гитлер. Зикай. ДӀагӀатта дара. Марк Шейман волуш цхьа хуй, короче, цхьа жуьгти ву ма цунна, из евреем по происхождению. Он, короче, пишет про чеченцев. И цхьаммо еш еш цуьнан статья. Вац и жуьгти, просто цӀе ю цо шена, яц. Ас еш йолий полностью, еш яц, инзаре дукха еха статья ю и цо чу кхоьссина. Цигахь вай нохчий, именно вай нохчий дац, оцеран цуьнах дац дукха шадерг. Цо хьадийцарехь, как бы, от Ноя догӀуш долуш тера ду и хьала цо. Но я так и не понял, с какой стороны от Ноя догӀуш ду вай. Ты, короче, опять же, жуьгти туьйран, короче, кӀел дохкарч вай, дальше пропагандеризм, типа, шу нохчий хьадаьлла ду, шун шадерг бохуш, оцу тӀехь вай нехатта. Постоянно церий, и юкъе крыло ду-кх цари, болх беш долу вайн юкъахь. Типа, вай хьаста деш, шу самый чӀогӀанаш ма ду, ва шу Ӏадатчица догӀуш ма ду ислам дин. Оказывается, ислам дин да дале хӀокху дуьнен тӀехь. Шуьгахь уже хилла-кх и ислам дин, просто и ламазе, мархи тӀе кхаьбчарна, нохчий хилчарна ялсамане гӀур долуш ду-кх шу бохуш, да? Вай хьаста деш, иштта и туьйранаш юьйцуш. Но и вообще хилла вац, уже всё, не серьёз. Вообще серьёз воспринимать веш, цхьана дас хӀокху дуьнен чохь вийр волуш стаг вац иза. Но и аьлла, дӀаволавелли, всё, это полный несерьёзный человек. Вай цӀа охкуш лам ган безар шуна Ноев ковчег бохуш тӀулгаш дац, дечка тӀулг хилла бохуш, прикинь. Иза-м и туьйранаш дуьйцуш, скорее всего, цигахь вахкичуьра вара иза-м цхьа откопать йо. СССР аьлла, Сталин поддерживать веш Ӏаш волу Марат вац, и ву-кх Ноев ковчег лохуш. Это вообще уму непостижимо. Не вдупляю вообще. Сталин спас нас бохуш. Реально, серьёзно, лелаш ма ву. Коммунист ма ву, Марат. Дечка тӀулг муха хуьлу? Дечка тӀулг муха хуьлу, ала? Муха хуьлу боху, ду, угол фена хуьлуш, дечка хуьлуш яц. Дечка тӀулг хуьлу, окаменеть до, любой, как бы. Латта бохура, хьабохуш бу угол, цига дечкаш хьой, цунах беш бу. Не, мацкъа, когда ещё вообще загнивший вадит надо, дичка. Юха алита цуьнга, свободне юха алита цуьнга, хӀун бара, Халиф? И до латта бохура, масийтта километр хьабохуш берг цига дечкаш хьой, цунах баа бой, хьабохуш бу цара. И до цхьа туьппеш чохь бухуш берг бац, цхьа биъ совнах болуш иштта. И буй цига хьабохуш. Гриль еш, леги. Земля расти деш ма дуй постоянно. ТӀедолуш ду латта. Хьуьцан заман чохь миллионы лет назад ци бухадогӀун дечкаш там хӀумаш яц. Типа царах хуьлуш ду йолу, хьа эцна дечка буху тӀехьа. ХӀунда нет цунах. Хьармат, и София хилла иза, жуьгти, цуьнан наложница хилла, и зуда хилла цуьнан. София цуьнан зуда хилла кхаа дийнахь, наложить йина цо кхаа дийнахь. Юха кхаа дийнахь ша ваьлча, понравилось ему, вышел, сказал, хьан чу кхайкхина аьлла. Цхьа хьалха якъин нехчий хӀума кхоьссина эцна. Типа хӀинца тӀаккха чубаьхкина асхьабаш ойла еш хилла. Делахь, и цуьнан зуда ю те, я и общаковый юьтур ю те цо иштта рабыня йолуш. Ну, на общак вайна а кхочуш ю те, я цуьнан личный ер ю те и. ТӀаккха цхьаммо аьлла асхьабо. Иштта цо цунна тӀедогӀар догӀахь, цуьнан личный хир ю иза, тӀедогӀар ца догӀахь, вай общаковый хир ю. ТӀаккха эш иштта даза чохь ша Ӏийна хӀума кхаьллина якъин нехча, цхьа мекъалгаш еана арабевлла уьш. Юха тӀаккха Мухьаммад ара а ваьлла, полный закрыть йина тӀе мусарный мешок боьгӀна, шен царна верблюд тӀе а хаийна. Вот так они поняли, что она его жена. Уьш шен кхаа буьйсанна, короче, цунна саца сецна. Иудейка хилла, жуьгти хилла, да. Еврейка хилла. Да, жуьгти йолуш зуда ялийна цо, но они потом уже, последний хьадис ду, уже помимо Бухари, Муслима, вообще цхьа цӀа вайн хезаш йоцучу цхьа сборнике хьадисов ю цу чохь, короче, Ӏайшатигара хьадалийна-кх цара иштта. Бусалбанийн тӀе эцна цо бохуш. Ӏайшат хила кхуьлу, цхьа 1000 шо даьлча дуьйцуш. Цо ялеш. Бусалба дин тӀе а эцна иштта ялийна цо. На самом деле, иудей куьйса цхьа бусалба дин тӀе а ца яц, цхьа кхаа буьйсанна цуьнан сецца иза. Хайбарехь. Жуьгти байа а байина, захватить йина, эца Мединан юххехь ю-кх иза. Там 2 часа езды на осле максимум. ТӀаккха и цига и йогӀа а йина, и Хайбар. Цига боьрша нах байа а байина, шайн зударий юккъехь бекъа а бекъина. ХӀара Дихья йина кхаьчча дуьххьара Сафия. Юха Мухьаммадан тӀе цхьа подлиза дӀа а еана, цо иштта: «Ва, Мухьаммад, и Сафия иштта знатныйчун хилла зуда ма ю, хьоьгахь ма чӀогӀа товр яра оцу Дихьегахь чул чӀогӀа», — аьлла. Вукхо тӀаккха вала хьакхайкхал цуьнга Сафия, и царна хьан вола аьлла, Дихья хьавеана, Мухьаммадо хьайна еза пхиъ, йиъ аьлла цо, короче, шиъ аьлла цо, хьайна езарг хьа а эций, тӀеом. Короче, Сафия охьайиллал аьлла. Вукхо дика ду аьлла, Сафия йиттина тӀаккха. ХӀара Сафия и царна юхане Медине цӀа вогӀуш, цӀахь зударий ма буй? 2 сахьтехь там, 2 часа езды на осле. Но он Хайбарера Медине ю цӀа вогӀуш хенахь, на 3 дня останавливается. ЦӀахь зударий реза ма бац, я, ой, жуьгти эц бохуш, вукхара тӀаьхьадеттар ма дарий, короче. Ты с иудейкой спишь, бохуш, оцу коьрта хӀума еш, дац, и дур ма вара яра. Кхаа денна сецар, короче, дац, цунна царна буьйсанаш яхьана вообще, чуьра ара ца волуш кхаа буьйсанна. Эцу шен палатки чохь. Юха, короче, иштта шен зуда а йина, иштта тӀаккха Медине хьа цӀа веана. Иштта шен зуда йина. Макка вернах ца яц иза, цуьнан зуда хилла? Ю, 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 ю. ТӀаккха жуьгташна лен муха лело шайн нана еврей хилча? Жуьгташна Ӏад вуьйш ма хуьлуш. Бусалба дин тӀеэцна болу жуьгти мегаш ма буй царна, мать хила, отец хила, любовник хила. Бусалба дин тӀе ма эцна цо, алхьамдулиллах! Путина мегаш ву ца боху цара сайн, бусалба дин тӀе эцна. Шен ваша ву ца боху цара Путина. А цуьнан тӀаккха цӀахь бисинарш бац, цара ма ца эцна тӀаккха, тунцхой бац вай, но иза тунцхой жуьгти ма хилла иштта. А тунцхой, не, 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 тунцхой тут нету, тут ислам, детка. Тунцхой, тут тунцхой байан цо. Тунцхой байан цо. Байа, байан, да, да, тунцхой хуьлуш а бац кхин а. Просто хьан ахча дӀа а лой, хьайн тӀехула оьцу-кх, всё, хьайн лаахь е ю, хьайн лаахь Ӏункар гӀотто, хьайн луъург до-кх цунна, дӀа собственность ю-кх. Машалла, машалла. Как же справедлив Аллах. Тунцхой бая байна. Со и цхьа воху шун дьявал весахь тӀе воху. И важа, Сауди яцара, из Хадижа ял через несколько дней ялийна Аллах, цо и шолгӀа зуда яц уже. Пустился в тяжкие олу цунах. И ял баттахь ца йина, даже ялчул тӀаьхьа сразу же через несколько дней ялийна Аллах, цо и цхьа лекханиг яцара, цхьа шен гӀуллакхе яха ца юьйцуш хьийзийна Ӏумарс. Через несколько дней после смерти Хадижи ялийна Аллах, цо. И верблюжий битва яц, и цунах лаьцна йоьшуш вара со. Ӏумар халиф хӀоттийначу хенахь, Мухьаммаде берг зударий аракхийсина хилла цо оцу дворец чуьра. Уьш аракхиссича, тӀаккха Ӏайша и хала а хетта новкъа даьхна, верблюд тӀе а хиъна, эскар гӀовш тоьхна, оцу Ӏумаре шовше леттал уьш, уьш аракхийсина реза боцуш. Юххе а хӀоьттина, лелла волу, тӀевеанчун корта баккхийча цунна бохуш, лелла волу, и вала ма веллина, Абу Бакар хӀоьттина, Абу Бакар вала ма веллина, хӀара Ӏумар хӀоьттина, ша халиф ма хӀоьттина, Мухьаммаде зударий кхуьуш араяьлла, цу дворец чуьра аракхийсина, тӀаккха Ӏайшат новкъа даьхна. ТӀом кхайкхийна хилла вайна Ӏайшига. Впервые в 20 веке Ичкерия, Ингушетия и Черкесия попали в ООН. Цхьа сурт ду-кх соьга хьатесна. Закаеви, Албакови, юххе цхьа кӀунзул бен цхьа воккха саг. И хӀун бохург ду хаьий шуна? О, но я это не скажу. ООН чохь вай представительш ву бохург ду иза, или цу чу битина, цу чу эгӀана дукха нохчий ма бу. Кому ляму. Коридор чу битина уьш, мичахь битина уьш? Похоже. Дакъа ма хӀара мо. Бурная деятельность гойтуш. Интервью мичахь луш ю, Тагировна Халифо. Англери, те калитки уллехь вашан до парламент, супер, ой, что алла. Куда лучше, чё лахен, я интервью. Во, хаза, исламский государство, уерсайс признать еш ю те ООН? Ю де. Последний момент такие лелаш бац уьш. Путин синаг санна, я Ельцин синаг санна такие яц, я гӀерташ бац. Ингушети дӀакхайкхина, кхайкхина? Суна ца, Ингушетия цара. Яра церан мила ву там, кто там? Шахматист. Ингушетия независимость дӀакхайкхина, хууш хӀума дуй шуна? Вуй кху чохь цхьа Ингушетия, вай вежарий буй кху чохь? Вайн ца хууш иштта цхьа дӀакхайкхина хӀума дац те? Подпольная. Къуръан ца Ӏаш, итва ма бара, Жамбалатас ма бара, къайлаха-м ца йина те, аха, къайлаха хета боху шарикат. Иштта дуьйцуш хӀума дац, цхьа отдельно кабинет чу вахахуьйтуш, къайлаха дийца дезаш ду бара Жамбалатас шариат. Жамбулат санна просто по коридорам экскурси еш, цхьа чу бахам буй те, Жамбулат Сулейманов санна. О, Европарламент чу воьду иза? Нет, нет, олий. Лёр, готов взять на себя ответственность, собака. И хьаьнга бохуш ду, повару, Путине поваре бохуш ду. Пригожин. Баят, баят деш ву, веана а валле, сразу кӀелвуьйш ву. Короче, сказано вот так. Впервые за всю историю у Ичкерии наконец-то получилось добраться до ООН. И вверху там написано: Ичкерия, запятая, Черкесия, запятая, Ингушетия в ООН. И на фотографии вот этот лысый один, Закаев и Албаков. Албаков кино яьккхина ваьллий те, до Кадыров старший? А, и Албаков, а, путать, вуьйцург гроссмейстер ву. Милуар. ХӀун яра церан фамилия? Короче, потомок этого Шарипова Асланбека, якобы. Представь, вот Мухаммадо и берш, а бахта церан, и Ӏарбой. На одном месте чӀогӀа слабо буй хууш. Ялсаманехь, зударий магабеш, марехь берш магабеш, ма чӀогӀа, короче, хиъна цунна манипулировать дан цаьрца. Ой, ой. Карпов Каспаров ца вуьйцу? Короче, украинцы, видимо, подсобили там, потому что гайцы Газазат, там Шишани, вот это вооружённая джамаат создан в Украине, а украинцы там взаимовыгодную какую-то вот эту сделку предложили. И теперь как-то он попал, Албаков, Закаев и вот этот лысый черкес. Дон ахчина хаийти, Дон ахча ма ву кху чохь. Сайдамин Ибрагимов голодает уже 782 дня. Аллах ницкъ лойла цунна, Дела. Дика, короче, держаться дина хьуна цо. Бакъ луш ду шу вежарий цара аьлла. ХӀинца цо голодать дича цхьа И ву кхо вопрос царна лелаш верг. И цхьаъ ву кхин вопрос айдина лелаш, что Россия, да, в суд подавать деш гӀерташ. Веха хьийсина уьш иза. ГӀазкхий хьабахкийтина. ГӀазкхий цаьрца цӀера кадыровчий. И голодовка кошерная ю или пасхальная ю, там, его система? По сунне. По сунне, уже цхьа ши-кхо де дӀабаьлча. Ибрагимов уже давно шахид хилла, 70, 700 мел ду бара. 782 дня. И цхьа хьалха заманчуьра денош-м дац те, и цхьа зударий баккхий хуьлуш шайна. Цаьрца дагардина дац. Цу хенахь один к двум дара, тут, наверное, больше тут. Один к 10, наверное, Перед голодовкой 20. Полтора финика, и всё. Сайд-Амин динах кхеттам хьан ву ма цунна тӀехьарча. Машалла, маж хӀума яр цунна басунна. Цул тӀаьхьа ца хаьа. Сайд-Амиган бадиг дича, ала хӀума дац, воккха саг ву там, в своё время. Голодовка йина, хӀу дина, как бы пытался противостоять русскому международному исламскому терроризму там и целой русской политике в целом. Но хӀинца уже маж ваххерчи по возрасту проблема яц. Ну, хӀара вай гӀуллакх нислур ду боху бакъ дац иза. Вай голодовка йийр ю, но исламский государство, короче, да, хӀоттийна голодовка ярах. Цунах могушална дика хир ю голодовка, наверное. Цхьа смысл яц. ХӀинца голодовка йича, и валарна кхоьруш мила ву алий шуьга? Муджахидаш хир бу. Мухаджир, муджахид бу. Ну, в отличие от многих, он что-то пытался делать, бакъдерг аьлча. Да, да. Иштта-м да, ву иза. Хьуьнан юкъе дӀа а вигна, цига яма а даьккхина, цу чу закопать йина. Цхьа етта а йиттина, я герз тоьхнера меттан, ца тоьхнера, цу метта чохь чу ара а ваьлла, иштта выползти дина. Прикопать чӀогӀа вина ца хилча, тера ду там. Иштта паллийна цунна тӀехь хьабаьхкина, хьавеана цхьа гӀазкхий, цхьа нохчий. Ну, закаевцы почему-то не верили ему. И хӀума хилла бохуш. Типа, иштта яьккхина варий туда-сюда. Закаеву кто верит, ала, ему вообще верить нет, вообще себя не уважать, улица на ласкаш. Ну, кому из них верить, я тоже не знаю точно. Ну, просто такое там, вот это разговор тоже слышал я, поэтому. Закаев будет что угодно распространять. Главное, ша первый хилча дац. На кого угодно, что угодно может. Интриган, йоккха интриган ма ю иза. Отец тарикатской демократии и первый, кто нашёл золотую середину между однополыми браками и шарикатским демократическим государством. Просто можно, конечно, голодовки устраивать, какие-то эти делать. Потом писать во Францию какие-то подтверждения. Вот когда там Дижонехь яра и цхьа движение, потом людей, которых задержали там, которые поехали драться за дижонские вот эти события. Конечно, им можно писать подтверждение туда, обращаться как-то, но от этого вреда ахлю сунны никакого прозрения не происходит. Ни вреда ахлю сунны, ни мы не можем избавиться от того факта, да, что у нас вот эти Абдуллаки, они существуют, да, да. Просто правозащитник Абдуллаков хила лелча, цхьа смысл ца хуьлу цуьнан. Хуьлу, например, Абдуллак вац, иза корта бохкуш цо балахь, я Дижонехь цо питана деш валахь, я наха зуламаш лелош и валахь, и Будулак мел чӀогӀа правозащитник ву, и Будулак ву аьлла дезаш ду или дац, или я чё-то не понимаю. ХӀинца Будулак бакъо везаш ву вуй правозащитник ву? Вац дера, Будулак мо ву правозащитник, вообще там открывать рот не имеет права. Наоборот, цо динарг хӀун ду хууш. Да, ну, представь, если чеченское всё общество, оно начинает оправдывать Будулаков и сравнивать этого Будулака, например, с Юсупом Темирхановым, там, с какими-то Шамилем Басаевым, даже Шамиль Басаев, там, ему это не годится, там, цхьа кхиболу бу, кхуьерса вай цхьа героический чекхбевлла болу нах, цхьа цаьрца цхьана ряде хӀиттош хилча, нохчийн общество яц цара в комментариях, в своих каких-то этих писюльках, там, во всём интернете, хӀунда аьлла герой ву, хӀунда аьлла ду, тӀаккха не получается ли это в глазах наблюдателя, да, или там остального окружающего мира, не получается ли это то, что все вот эти наши остальные и вообще наша какая-то борьба, наша воля, наша вот эта историческая, как бы то, что мы провели, да, всё вот это наше усердие, не оказывается ли это, что это то же самое, что и Будулак? Как бы мы сами, вай ваьш, вай мел хьабеана некъ будулакский некъ бу аьлла цхьа иштта. И дӀагойтуш хилча, потом дуьнено иштта воспринять дича, хьенан бехк хуьлу цигахь? Дуьненан бехк хуьлу, что мы будулаки, или вай бехк хуьлу? Вай бехк бу-кх, вай бехк бу-кх. Вообще цунах, цунна тӀе гӀотта ваханарг дац. Шен адвокат ван веза, шен заниматься деш валахь, если где-то суд хӀума елахь, велли, веллехь, тем более вайнаг вац аьлла, дӀадерза дезаш дара иза. Вайна юкъара вац, Ӏарбой ву аьлла дац, поехавший на этом деле аьлла. Ну вот, например, Кавказ.Реалии пишет, что Будулаков не существует среди чеченцев, нас просто пытаются очернить западные кефиры, западные вот эти исламофобы. Это так или нет? Вот у меня вопрос в студию. ХӀара ша даг, оцу Бельгехь хӀинца хьалаьцна болу террорист осудить бина болу. ТӀаккха кхузахь по Европе цхьацца хила йолу, там террористический момент, потом всякий там, кто-то синагогу снимал, подготовку вёл, короче, я достопримечательности Германии снимаю, бохуш. Потом здесь, например, в Австрии стрелок был такой, с ним, которые участники, соучастники. То есть вся вот эта вот сеть вот этих событий, это что, не было? И западные кефиры просто нас вообще на ровном месте, что ли, из-за исламофобии нас ненавидят? Или что здесь происходит? И вот последние события в Англии, да, когда хафиз, впервые в 20 веке чеченская девочка стала хафизшей, и её за это хафизство начали евреи преследовать там. И в итоге её обвинили, что она какие-то террористические настроения там распространяет. То есть это всё неправда. Мы любим кефиров, мы здесь с кефирами очень хорошо относимся, мы соблюдаем все законы, все кефирские там, ну, полностью как бы на местах здесь интегрировались, с кефирами ведём общественную там жизнь, сосуществуем нормально вполне, абсолютно никого здесь, никаких у нас ни исламских, никаких вот этих выплесков здесь не происходит. И на ровном месте нас из-за исламофобии европейские кефиры насильно сюда, в Европу нас затянули, вывезли нас и насильно здесь насилуют теперь. В средствах массовой информации говорят, что поймали террористов в Бельгии, потом всякие вот эти радикальные подстрекательства, всякие Будулаки, Анзоровы, потом Вилшвор, Анзоров, вот, ещё там, который ножом, Милорис, вот. Ну, короче, уьш бу-кх. А шадерг иштта дац, и в Дижоне ничего не происходило, и с наркоманами там никакой джихад не ведут, с кефирскими. Просто из-за того, что мы исламофобы, нас и во Франции преследуют, вай цигахь барыгаш ду бохуш, вай нохчий хьийза боху. Иштта ду-кх иза, дуй? Мы, значит, как бы жертвы вот этой злой Европы. Не, ну, неправильно ты назвал. Кавказ реалии яц, Кавказ фекалии, и как раз цара язъеш ерг, что они там пишут, себя не уважать, читать там, да? Это доносить надо, что это Кавказ фекалии юра, да? Цара доносить еш ерг. Кавказ фекалии как раз таки последний раз публикует Тузика Абдурахманова, Джамбулатовых, Единая Россия ихняя, Тузика Абдурахманова, хую из Voice of Ичкерия. И говорит, что это политические деятели, наряду с Чеченской демократической партией. Политические деятели. Они не видели, да, что Тузик Абдурахманов устанавливает исламское государство, шариат с халифатом. Они не видели, что Джамбулатов конституцию вообще грозится в печку забросить и использует её просто перед кефирами. То есть они этого ничего не видят. Это всё наговаривают, короче, кефиры. Надо доносить до европейских политиков, реально дерг дац. И спецслужбы, я думаю, занимаются этим. Ну, царна цхьа переводчик хилча, они там никак шмилеш мубативш. Но должны специальные службы, которые этим вопросом занимаются, они должны мониторить эти вопросы и доносить. Дан деза, мы должны стараться донести, показать, что это Кавказ фекалии, это хӀу цунах, пресса ФСБ подчиняться деш ю аьлла. Прямое подчинение ФСБ ю аьлла. Как Дождь, может, ещё хорошие русские. Это из этого ряда ю аьлла. Закаевского Низама 2002 тоже не существует, да? Основная задача Маджлисуль Шура — убережение мусульман от неверных и подготовка к джихаду на пути Аллаха. Это мы, значит, да, вот так как бы наговор это всё, да? Наговор яц, уьш за этим заниматься деш бу уьш. Царна на публику они говорят одно, а вайна чу дуьстучу хенахь, молодёжина чу дуьстучу хенахь кхиниг ма ду цара. Ну, Кавказ фекалии же, они же хоть один раз могут, должны же прочитать, да, комментарии, Низамом ознакомиться. один раз прочесть. Это же их работа. Так, это какой деятель? Если они знают всю подноготную, там, все памперсы кадыровских детей, все памперсы Тузиковых каких-то, щавел и памперсы, хаю чую, все памперсы, да, хидеш хӀума дац, я «Дождь» чохь, «Кавказ фекалии» чохь, «Новая газета», «Кавказский узел», «Настоящая Россия» и так далее по списку. Щавел церан памперс хьама юьйцу цара, они же вроде знают все эти памперсы. Вера, хаттар дийр дара ас, учитель корта бахар хӀума дац, маьждиг пачхьалкхехь, наговаривать деш ду уьш боху цара. Учитель корта баьхна аьлла наговаривать деш ду. Цхьа корта ца баьхна, французы сами обезглавили учителя и подставили бедного мальчика, который вообще ни к чему не причастен, собирал цветочки во Франции и 17-е диски на машину ставил. Обычный парень рос, шен ламаз-марха а деш, цхьанна новкъарло ца еш, там жил. Французские спецслужбы взяли, обезглавили своего учителя, а потом взяли пацана, расстреляли. И его как бы подставили. 100 процентов. Прямо, если этих двух человек поменять местами, с кантина, учитель Владимир, до сих пор вонять деш хир бацара уьш хӀинца. Исламофоб, исламофоб во Франции, учитель обезглавил бедного мальчика. Аллахо кхел йойла бохуш, интернет мел ю, гӀортачарна статус хӀиттош, Аллахе мостагӀа ву шуна бохуш, и Самуэль Пати суьрташ хӀиттош, айба французаш дехкина ца гина суна. Не, вы же понимаете, что всё вот это, что я сейчас попытался озвучить, вот эти средства массовой информации, у которых есть отделы мониторинга, у которых есть начальники, у которых есть отделы там свои, даже отделы по безопасности есть, даже есть полностью там медицинские золотые карты, которые из Америки, да, финансировать беш, чтобы они работали. А ещё дол и хӀума, они не знают, оказывается, что Тузик устанавливает шарикат, что в Бельгии на НАТО нападение делает террорист, террористический акт, что Джамбулатовы никакую конституцию вообще на неё не клали даже. Не, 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 не. Низамы, шазамы, они не знают, вы представляете? Вот. Аллахо, Аллахо зрени дӀаяьккхина церан, Ибрахим. О, Аллах, ца тегаш цундела, хьо ахьа тӀе ца лоцу. Не, самый последний будулак просто должен же хотя бы насторожиться. Ва, хӀара муха ду, действительно, иштта хилча, это чё такое тогда? Хорошо, я там, аллахский у меня иман самый сильный. Пускай я хӀунадин, кефиров там, хӀунадин любой ценой, вакъа къемат де. Ну, ты сам, вот если, смотри, цхьа тӀом бу буьйрачу. Ты, например, вот здесь, на этой стороне, а там твой противник на той стороне. И твой противник вообще мощный, который начинает разбегаться полностью, тебе дорогу вот так оставляет. Ва, боху, зайса и дувалло, а противник. Шен йолу дрон, шен де букъа, шен йолу иштта разбегаться деш ву иза, кефирский там противник. Тебя не должно насторожить. Хорошо, машаллах, это аллахские ангелы, ты скажешь. Они это вот этот путь раздвинули. Их испугали аллахские ангелы. Но хоть гӀур ма вац, ты не пойдёшь туда, потому что ты как минимум насторожишься. Это что такое? Не специально ли это путь вот так мне оставлен, чтобы я туда пошёл, и потом меня там замочить полностью? А насторожиться хотя бы, да, соответственно, непонятно вообще, он, когда происходит, нелепо вообще, до того, по-детски нелепо. Какой бы тебе интерес не был победить этого какого-то своего противника, тебе Иштта ца деза, Дела, хӀара собар де, дебилаш. Ма ваций, собар де, хӀара иштта просто так дӀайса а бевлла, дӀайса бевлла, вай кхера кхузахь хӀун ду, у нас что здесь, чтобы этот соперник разбежался от нас, мы чё? Это стопудово, это, короче, замануха ю иза, аьлла, цхьа задуматься дийр ма ду, жимма минаьм, сахар хӀун ду, ша йолу «Хаймерс», де букъа, короче, противовоздушный, противопехотный, хӀун лазерш, бластерш, короче, ша йолуш, хӀун ду, дӀайса уьч, вай кхузахь дӀа а хӀиттина, пугачийши, взрывпакетши кисана йоьхкина лаьтташ йолу. Вай дӀайса уьч болуш, хӀара хӀун ду да, короче. Газовый тапчанаш йолуш лаьтташ вай ду, хӀокху дийхьар даш, йолу «Хаймерс», ункар бетталуш, меттах бетталуш, короче. Кувыркаться ца деш, переворачиваться ца деш, дӀайса уьч. Вайн царна тӀехь хьо вада везаш хӀун вели, собар де, цхьа замануха ю те, хӀун ду те кхузахь хуьлуш дерг? Иза бохург ду сан, хотя бы иштта задуматься дан ца деза. Это что за нелепое вообще? Аьрва везаш вара со, и бакъдерг дийцарий цо? Бакъдерг в каком понимании? Лучше. Бакъдерг в каком понимании? В понимании наших грязных мозгов или в понимании имамов исламских? Делахь ца, и цхьаъ вара-кх бакъдерг ала ца витта аш ша бохуш ю. Хьан алахь бакъдерг аьлча ца олу ша. Аьлла, дуьхьал велари, хьоьца царна къамел дан волавелари. Юха со аравала везар, и бакъдерг тӀаьхьакхиарий шу аьлла бохура аса, суна хаа лаьара и бакъдерг мичахь ду теша. Цхьа мелла вистхилар иза, юха цул тӀаьхьа Пхьармац. Ара ластийра ма цо. Устазашна лелор веллера бохучара, тӀаккха хабар дӀа ца дахара кхела. Да, виса ницкъ балар и бедуинаш мел безаш болу нах бац уьш, царна юкъа и дӀа а бигина, охьабисбан цхьаьна, цхьа шо царна юкъа и даккхийта цаьрга дуй, и любовь яц, чтоб они прониклись прям с коренными зубами, баьри цо цунний дай. Бохучара уьш, йона, уьш балош, ца бохура ма бара уьш, шу кху вон Ӏаш ду, тхо дика Ӏаш ду, тхоьца хьан дуьйла. Уьш эцо ца бохура ма бара уьш. Цхьа вообще цхьа зазамбироваться а дина, цхьа вообще цхьа сумасшедший обезьяна дацахь, царна юккъехь цаьрца Ӏийлур ма вац лартӀахь волу саг. Цхьаьнгга хаттар делча, короче, со сой ма вора иштта, хьайн брат хуьлуьйтур вара или Ӏарбо брат хуьлуьйтур вара аьлча, Ӏарбо хуьлуьйтур ву элира соьга цхьа. Аллаху аӀлам. ЧӀогӀа ийман долуш вуй, а, машааллах. Машааллах, машааллах. Важа мохун гишиг хьуьйр волуш. Вож Ӏарби, ӀайгӀа, машааллах, бохуш. Ӏарбо шуьйра брат ца хилийта, илла хилийта мегар дара, японец даже. Цхьа случай ю тоже Францехь хилла. Хьалха вай цхьана накъост вара-кх тхо цига вахана, короче. Важа накъост волчу вахана. Оцу накъостий накъост вара тоже. То ли узбек вара те, узбек вара-кх. Короче, цхьа нохчийн семьяс шайн чу вуьгуш, короче, иштта, ну, къахеташ, короче, яам яош, шайн чохь вуьтуш хилла кхин дац. Эца узбек ву, короче, хӀокху сия волу нохчи вац, цуьнга дуьйцуш хилла церан йоӀ, короче, хазахета со бохуш. ТӀаккха сан накъост вахана цига, и важа нохчи ву-кх дуьйцуш, короче. Ну, важа нохчи Дагестанан нохчи ву. ХӀокхо, хӀара нохчи вай цӀера волуш вара, ас вай, ну, сан накъост. ХӀокхо и узбек хьакхихи, иза бетхум йиттина, йиттина, йиттина. Хьо чу кхайкхина, хьо чу кхайкхина, короче. Хьо чу кхайкхина, хьоьга хьаьжа волу, короче, хьоьга накъосталла дина долу. Чара эмаш лелош йо, подлый хӀума йо, да. Йиттина вахьавелира цара. Цо вахьавелира аса накъосто. Иштта подлый хӀума шу. Ты телефон проебал, что ли? Он в такси, я только выхожу, он выпадает, а я закрываю дверь. Дела и акхарой кхетам царна вехаш волу сагигар ничего другого там нельзя ожидать, им тӀе ца кхойчу дика Ӏийна со, ма бакъдерг деза. Представь де, церан дас хаза къахеташ, короче, хьан чу вуьйш, короче, чохь буьйсо яккхучу хаза, цунна яа ма луш, короче, шайн кӀант волуш санна лелийна хьан. Собар де, узбекаш, это все по понятиям нормально, ду хӀумаш. Нохчий ду вай иза, до, иштта мегаш доцуш. А у них это по нормально ду шун де. Вы удивляться не должны. Чувалеш, мила хаа ма дезий. Дела, цара со церан хӀу со царна хьошалгӀа вахча никогда в жизни, короче, хьалхьажа вац. Нет, хьо нохчи ву, хьо нохчи ву, со нохчи ву, у нас это нет. У них это нормально ду боху, кхеташ. Нужно знать, а чувал валли. Ты можешь его там накормить там. Дать денег ему. И ду-кх и дин, ша ма-дарра.